Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê welatê Îmarat navendeke otîzmî an otîzmê vekir. Di merasîmeke taybet de duh roja çarşemê li Hewlêrê bi beşdariya şandek an şandeke Îmaratî û berpirsine hikûmî pilebilind navenda otîzma Îmaratî hate vekirin. Di merasîmên vekirina navendê de şanda Îmaratê ku Emîdarê Giştî yê Desteya Heyva Sor a Îmaratî û Bijîkarê Wezîrê Tendirustiyê an Tendirustiya Ebû Du Ebû Dabî û Qunsulê Giştî yê Îmarat li Hewlêrê li xwe girt beşdar bû. Li aliyê din Omîd Xoşnaw Parêzgarê Hewlêrê û Kwêstan Mihemed Wezîra Karûbarên Komelayetî û Doktor Saman Berzencî Wezîrê Tendirustiyê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê beşdar bûn. طبعا المركز بني من قبل هيئة الهلال الأحمر الإماراتي في سنة 2017 مشكورا، ثم سلم من قبل الحكومة إلى مؤسسة بارزاني الخيرية، وبعدها تبرعت حكومة إقليم كردستان بمبلغ 585 ألف دولار كميزانية لسنة واحدة. نتمنى أن تستمر هذه المساعدات. وثم في 15/1/2021 تم قبول أول مجموعة من الأطفال في المركز، وهذه الغرف اللي تشوفونها هذه هي الغرف التي فيها الأطفال، تقدرون تشوفونه الآن يأخذون التدريب.